Kardom nili uruning tikathar Karbi Anglong news arning sama berta pini langkonita. Karbi Anglong aduya hoyalong kichi atum kacerap thibalong jaiga tharapen ukhil gogoy atum kacerap dundo pusi FHA SM asong pen pherang ke mailong pen lamthi ke peklangpon sonsi pini ar koini phai thong ke pani Forum for Hills Autonomous State Movement FHA SM asong atum pen pherang ke mai kangni hot lamthi ke peklang ke jaiga thar tribal land pu kaning jia jok Nagaland aduya hoymati doldoli reserve forest along lialong aron ripen hem kido tipsi patumi kahumri tamaho chinipo lasiladak ukhil gogoi sitami ka charab do lapen jai ka thartami charab do pusi pherang ke mailong pen jongpon lapen lakhayalam ke pathak sitami Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hangaphan pinpur alotami pipa jodam lo pusi pherang ke mai kangni ponalong lamthi peklangpon tangte pherang ke mailong kaning je ponalam thile ang tonpen arju ponsana news report Karbi Anglong news Naltum hoitu chini pot hailo lage serious big alam ben sinetum non wang nang koklo serious big alam pu ni ligi pudam mane eletum Karbi Anglong aradatum ba Karbi akhaitum etum jitu ning kematha pen ke claim ji la pen ke damji ke doji pu ning ke hanga joksi eltum methang along ri along pat etum hawar itu malong le phelang hai hu cherai kom nang ji pu anu je bang putina Karbi tum seta aning do la so ning ke do pe na joksi non itum theklong lo iltum lapu Nagaland border anathu atumi head niltum ladak som proxy atum hadak dam pen thekdam long lo isialong lealong forest along lealong haladak pedangan illegal encroacher mate aron repen la so forest along ke do dam ke thekdam long pen joksi Niltum da manghu haglo, ningda du piglo, la si pini, netum la moso media through hoipen ngabachini ji kangtung alam thela pohelo, halada ko sonse la bangso along lealong, Karbi Anglong along lealong, akaprega khayatum, hada ko so ngadu thekma pu bangke netum manghu meme khangyang lo. La benadak etum Karbi arong do hadak Kramsa model village pudo, Kramsa model village arong along ansi halabangso forest long kedo amune tum wangsi hadak Karbi atu ampan hadak patumi suluk sodak loson isia situation angi kreta do theklong lo lasila bangke tumning dugue mela pening oi meme methang Karbi Anglong along si iletum apan ange ther ange hap polote banga khetum banga sotum jo sinange kelam nange thelam putela ke tumning dugue mela pening oi meme alam binong lo lasila bang solam netum ritarip pamenangi posi pini netum ladak Autonomous Council ACM Dr. Tuliram Rong Pasame tumlo pak pidamlo la penitum la solo ke pidam pen nitung apachini kangtung ke la pheno hadak forest along lialong non langdam lo pulotil ladak dilai pedam chot la doldoli reserve forest PGR puma PVR puma la bangso isido hala solong lelong sabe hadak thekdam long lo doldoli reserve forest and lahorian PRF areas halang solong tadi tu thekdam long lo don suri hadak don kim nam tang lo akaprek akhaya tu Karbi pe na behere ba Karbi da don ni do tai la se hala bang solong ke do tan jetu illegal settler tu man bang ke Autonomous Council pan chuning rilo hala dak pen plungang ji la pen la pu manja ke parlopon manja forest range ke parlopon langtebuk na tu pendam jo na tu non Kramsa model village pen aru luchoda long sabe thekdam long lo don suri ni an ba hada do don suri ni adon do hada litum thekdam long lo hada tribal da do non tribal da do tamane hada boro da don do ni theklong lo so thasi hajong boduman theklong lo person thasi mes theklong lo muslim do man theklong lo kadto go pen theklo don suri ni an ba do hada hem chikim tanglo pen thedung structure mate building sameda ko thai theklong lo lasilai hui bangke nil thung ki pudam ji ke chok chidelo athela da ke forest along le pena lasila moben eleplo doldoli reserve forest la pen hada titu non lasula horijan long jitu illegally ke do la pen hada nitum theklong lo jasemet ino tiken bromo pu alang leke bromo
boro ta kali det bon pene hajong la sona morit bon alang li bang jaseben ra ti pang tang dap alang li pulo dakin nirong dakin edim dakin nilong le puji pang tang dam ben atumi ni tum ke dam una hut nil tum phansa menang chit song do lo nang chidan lo la ben michael boro po bang ta la song ta alang li samya dak ni tum long wangsi nang chit song nang chidan no si nil tum amuni pan inut bahini pan ke la tum arenga huge pesu da atumi thekdam long lo tin so me thera ko me yula puson si Karbi Anglong along nang cheplang Karbi Anglong along le along la sini tum ke kata pudam lo je ni tum ke Karbi Anglong along ke ni tum ke ha ke cheng ben same da ke Mikir Hill district pusi ni tum pan panong si la bangso along le tum pan ni pilo la penon anda itu ladak halaso bang ke Mikir Hill district pulo api itu mago nomenclature bang change tu lo itu mange Karbi Anglong pusi dak pilo la si Karbi len lo dake la si la solong bang ni tum theklong lo jai ka thara bang alang li la bang so Karbi len ba Karbi Anglong kali det si la bang ke tribal len pusi ki irnang jipu kaning jedam judu 24 November HDP along alang li lang so alang li kaning je derapot ni tum ang li paning sam se la pan la ke tum kroyun e ate pi mala bang ke Karbi len pu bang si punangi mate Karbi Anglong jitu ke do tang la so ten si do thip nengi pen do thot nengi lada ko pe ka pre ka menang ki irpen ko pe tribal len pu pen ajok ka pre ka ke da Karbi Anglong ma ka pre ka ke ha Bangladesh pen ha China pen ha long ka pre pen wang pen Manipur pen wang pen dak tribal moni dom pan dak kalili kalala nang ke jok ji pu bang ke ni dom bang ke dengu e la pen kroin e ate pi man itum Karbi Anglong along leke la an ren lo ka pre si ditum ma district ke dolang ka pre ke long le dolang hadak dodame damdame pu bang ke ditum je theklong le la pen avelo aposi ke do tang long le ke non itum Karbi etum ke do bom ha ni phu ni pi pen ha non itum la pen itum ne so ta dak si dopo aposi itum ke dorde la por ver long le bang ke la si ka pre ka tim pen dak ke wan si dang pe plan ni ka influx ni pom ke ne tum ke totally chikro yu theke la pen kroyu ne la pen ke piu ne aposi non hadak la illegal jitu mane standard ke dutum hadak settlement ke do tuma phan prap jin pen hadak pen eviction nang ji po bang si tum pudam lo la pen sonia la long lo hala bang so long le ka pang ni la pen kape do ko hadak chelang lo si illegally la tum phan duplicate long le apota lo ne kopilo na ki pidam do po la panada lo ma ke tum theklong lo pen chini lo inur kathar sang ho kathar sang pudo la pen gayon pudo la tum si illegal long le la tum phan mate illegal pota mane duplicate pota pc tum phan da ka pedo pota julong la so bang si ne do autonomous council la tum pen same revenue officer tum pen same em tum pen same alang tum phan retaliate nahi ahok ma na hok ma ni tum ate ke ahok pusi pudam lo alang tum nen ke tingkan crazy hala bang so sa kuriben che o et lo claim ke lo la se kathar sang ho la pen hala so gayon la pen komane dota hai la tum long cherab dun la se hala tum phan retaliate si nepsi la tum phan punishment pi dei pu bang si ni tum pudam ing tum la se pinia mai long ke so da pen pedap ni tum autonomous council la CM phan same Dr. Tuliam no hang same so da pen chingkilo so da pen la bang so lam ni tum chethan chimum lo la pen la bang so illegal settler hada ke do tang tum phan an hada pen plung si pedam si nangji bo bang se ni tum hin pen la ke isi ka chuni dam ni tum pe hi pen pedodam lo la hello pen ka jui dolang ma nang tum dasmet normal ya kimang bang eviction si claim ji pulo la si la so bang nang tum pin memorandum pi pen kopilo singe matum mate authority pen nang te chang la so ta kan ni tum pin CM pen ni tum chingi pa me chan pa me lo pen alam thanam pe me lo la so ke thanam pe me pen a josi alang ta isi ke ning duk lo je ni me thang me ma se da lang du long le de lo aposi la bang ke jitu arona teng pen ke claim pon dia phan se claim pon po posi pudam lo la pen ko mo ni ni pon thu teng ne de lo hala atumi la niltum kramsarong model village kramsarong ke wang pen niltum phan nang ke ther nang ke hap nang ke chok do alang tu ma rideng along anu pak do anu tin along seta chinjor do la son sin tum phan same murder to mane attempt to murder polam ta tum pudam tum aposi areng ke peso atum along ta tum korte no do injury no do aposi ala areng peso vega bang phat ne to mala kachine tenge tiken bromo la so supi
si la arenga peso banglo la selang li pan sabe ni tu mateng bangke arrest nang ipo bangta ni tu pudam lo la pen haso Michael boro pan sabe alang li hordun pe me pensi ale aning chi pi thi pensi nil tu moni panang ke ther nang ke hap la pen ni tum apanang chi ne lema ni tuma avinang chi ne ma ni tum nang tum pan dak pen nang plung eji dak pen nang pi chi eji jula sunan lama ke ther ki hap sta do ko aposi la Michael Boro dapat hala tiken Bromo Asupi apan arrest nangi po bangsi nitum hinpen atumi dilai thana lo nitum FIR piken elo sola bangta la sola bangta arrest rate nangi po bangsi nitum hinpen non la bangso press conference atrupen same nitum puing tum la CM bangke very positive mesen lo posipulo na tum eklem na mesen lo ate metang long ri long pat ke kachirai nangi ke tum ke dang sot lo la sinang tum la bangso ke klem dam abangke me piglo posi alang lipen itu positive response long nam lo Sebelum hai kesemet non la forest long illegal shutters ke dua tu melakukan kan non ibik nanti businan tu tak pulo. Setelah sol along abang long kita tangan kosong ben sikat kemudian tu kita bang long pop lo. Komat kicok cek kona kicok cek dalam si langsung atau illegal shutters attack. Han boka sarthe teronarong hempi lokhi amaro atum committee atum pen pherang ke mai kangni ar koini phai thong ke pani lakhain kora trok dor bagri MSC constituency under han boka sarthe teronarong hempi lokhi amaro committee atum pen pherang ke mai kangni pon aron barim ke kroyatum anke lokhi lobat ke pangchuji aphan arna marnialong lang thok ase karakli pensi minu mekan chohang pon anlote ningkan arjon tak kichu kijun joy muchor asonsi chithek ponlo lasonsi ladak hanboka sarthe terona rongalong hempi lukhia maro along ki aningkan bangta thang achiklo niphai kreplia nilote lokhi kar chola pen lang thoka se kar klipon pon pedo lasonsi piningle thota thang achiklo niphai kreplia nilote lokhi kar choji lasi labangso hempi lokhia marwalong kai ke bang vera hemto na tumaphan pachini pon kachirung kacharek ponason an hempi lokhia maru committee atumpen pachini pon laki tangka pharohinira phokebra isi sang ilin lapen hemang tar ladak nangche thona tum anabangki pharo phora sikai isi ansi kachirung lasi tangka sang nangpali nangji apor lapen arni laki 8 lapen 9 kalite 10 Arni anhenlo lasi nangle tumanche tami nangpali ejia phansi chuning ripon lo pota hempi lokhia maru committee atumpen pachini pon labangso along kachatong dun lake maipu chandro hanse chunbang romesh killing advisor robinson killing treasurer dhoni teron maru kurusar roben hanse vice president dilip hanse atum chatong dun renti aprang si labangso pherang ke bitung than kardom paji lo laben labangso abir ta ke lang ara tung phan amda nilihin pen kardom pajir lo athe pini labangsu pherang ki ame ke phanang ko alam thela hello lasi hanbuka sa the tirona rong along labangsu pilukhimi ha mandir mate amaru lasi aningkan wanga son thak ni tum thang tarik krep lisini tum kitalon karchupon lasi labangsu ang kunga son thak si peneng le thosita me peneng singkam sita ni tum talon archu ponji tasila bangsu ke talon karchu ponji aphan dihi namu sita kinang dokok tasini tum hem tuni sipen tangka ka chirung pathik pon bangke pharuhini ra phoke brai sisi hem tuni sipen pathik pon lo lasi sang bangke hem tuni sipen sang ilin lason si pathik pon lo anparta ladak maro la bangsu mondir long nangachi yugdun mate hemang tar nangachi thong tum sita medo lalang li tum phana bangke hem tuni sipen tangka pharo phora sikai sisi pathik ponlo lasi ani bang ni li tum da ketalon karchu bangke thang tarik re plisi pathik ponpo lasi nang li tum kado ka ve lang ti lang marong berong thak nilip duar baguri ara sita me nangachi tong dun pyaji phansi pasini lo lasi ani bangke la hello thang tarik re pli ani si archu ponpo adi mabang gela dak hanbuka sa thetirona rong lo sandana la kachirung cherek nang pali nang bang gela hello pasini dak lar dak pen pasini ponpo tarik ner kepen tarik kep an bang ge nang litung chirung cherek tangka la pen sang ta me dak nang pali adi phansi nilitung lada hanbuka sa thetirona rong amaru mondir committee hin tapen rong asaru besar ke thegi ding tum pen ni tum nang tum rara phan la si pasini pon iglu
tong sikot pen jai kathara hin pen pherangke mai kang nipon non malom hurki chodut apathak jai kathar IAS retire pen arisang ho tum pen pherangke mai kang nipon non malom Karbi Anglong long hurki chodut apathak jai kathara pen CM Dr. Tuliram rong hang pen Guwahati rong sopia long kaching waida malam laki ahok kali lapen APHLC NGO along advisor si dodun popuke ahok alam kali pusi jai kathara hin pen pachinipon tangte angton pen pherangke mai long kani jepon alam le arjupon sena dong nang litum berta ki piatum apan choro lo ni litum na choning riat eng pen nang litum ge bang pot nang litum hanga choning rira lam kaning ye nang ko rat ang no ge kape klar nang ko alam ge la hello non malom lam ahok he alam rat along pon polo la bongo senatu neli kapeli alam galpu neli si neli pen tuliram rong hanga ke hai CEM neli tum ha Guwahati secret meeting dolo secret meeting dolo la pen ke pejo pen la APHLC pavedet po non NGO a APHLC si pedo chot po la pen mo phige nilita hala NGO a APHLC along si advisor si mandunji usi ka pelik alama pelik la pen la aphan bongo sena atum BJP atum pen cherap si niliphan tuliram rong hang si 7 crore troxy kuti troxy apoisa nili phana piat lo pusi alam ka peli kapaya than la pen ke nili hala nili scorpio ke ningkan krip holo ban olo no lama si jimni nili loan and si chonam lok lo halata tuliram rong hang si nili phanang nam pi pusi kapaya than lake ahok he alam jimni ke naam ke nilisopo akleng bang loan and si niliphan jimni na naam pi seta na naam pi putapu noda atheman nili ke nili arta ningkan troxy ke ra pholo ko si niliphan loan nili loan and long le nang pi pe lama si nilisopo men pen si loan ke alam ke non hala installment ki pinang neli pension pensi neli installment ki pi akena ge neli le a loan ge en ke sta neli so payment pen la ke akot kagos potro na lium langi pe lo la pe a seat money bang ta neli bolero bang che your debt si a seat money neli ki pi seat money and da paisa la si hala bolero bang your debt nam kok lo paisa ko videt ta thike chini lo nelila rata kami claim lok si paisa pedam lab lo puya la helo abinong ge Karbi Anglong arat atum phan kapejok long along ri kapejok amuni tum hang kapejok ji akam ge claim lok pen si neli paisa ke neli ga chobia por anta bank pen ta ulai lab lo la pen pedam lab lo fixed deposit anta pedam lab lo neli ge non hours thalasam la sila kuti troxy tuliram rong hang si bongo senatum a ordar ating peniliphan poisa na pipu kala ka ahok kali bongo senatum alang liphan ordar pibo labang e chini lo bongo senatum alang liphan ordar ki piateng men si la NGO APHLC aki media ka selam lo lage bongo senatum akam lo lage athema kopia posi bongo senat me claim bongo senat det kali hada kece RSS atum da dodun hada kece RSS atum lapen bongo senat athema nang litum ning do tahai ningkan pharukre ser kebra troxir kebra hinia ningkan bongo senat benar organization puselam le hala bangso benar organization along
tribal atum an pedol lap lo hada Assamese tum tahadak pedol dun lo Bongo sena me thang dum da do lo Bihari tum tahadak do lo pen tribal ke do an dum da do lo pen Khilonjia Ohomia tum an tahadak si pedol at lo kad ke do de dun ke Karbi an lo hada Karbi aphan bilong lo kapre amat Karbi atum ajakong papa wedet lo Karbi atum han ajakong papa wedet pen si election ke dam tang anta Congress amen pen BJP amen pen la Bongo sena pen Bihar sena tum election chi pe hai bom lo la pen halatum election Congress amen pen Bongo se BJP amen NC la Bongo sena tum chi pe hai lo ka chi pe hai pen a jok si ilitum Karbi Anglong di Mahasau ke alang litum West Karbi Anglong anta la Bongo sena Bihar sena tum si control tip lo BJP fan Congress fan ta la tum si control tip lo control trip pen a jok nang litum la an thek long lo jet 2015 aning kan pen ni litum PGR VGR la pen government along le la railway along an encroachment an eviction at nang ji puta eviction hai hedet la ke eviction hai he ke Bongo sena la pen Bihar sena to man ka pherel athema non ke do bom ilitum si BJP pu bom ilitum ke chok chelo la BJP kali lagi Bongo sena lagi al ahogalam mang ilitum ahotur ji chingi nangi ilitum ahotur ke BJP kali itum ahotur ke Bongo sena pen Bihar sena lagi hala BJP to Congress laka hatiar chotanat arisim chotanat hala tumki tuliram romhang da ho morsing tiso tang ho hala komania atokbi tang ho komania IEM tang ho MLA tang ho Rupsing tang ho Ronghang tang ho lai hoi an ke lage arisim chotanan Bongo senatum la pen Bihar senatum arisim chotanan la si idet ke che raiji la pen elong le ke che raiji pulate ekhe ke che raiji pulate ilitum ahotur chi ni nai ahotur ke BJP ta kali Congress ta kali ahotur ke Bongo sena pen Bihar sena la pen BJP la pen Congress atum ke la ke Bongo sena pen Bihar sena atum arisim chorana muthenong ge chok che ke itum kachini ne pen jo arisim gupilo je plan do nang ya kam ge do la hello itum arisim che plan do nang ne BJP ke dun polot la arisim si man dun lo hala Bongo sena pen Bihar sena to hala tum arisim si man dun lo lage BJP ke dun Congress ke dun politik lage hogalam lo lage mo api elivir dia api kalang tema puge ale ave lage non si chini nai lage bang pir theda adet ke cherai akhe ke cherai ke ron ke chedan lo te hotur phan chini peme si ron ke chedan hotur go nane bi ko ma ahi kapre hile abrong lo te thanga le ave lage la si non la son si chedan non na che plan ke la pen alang litum non mat aning ki thira hala NGO APHLC ka selam ike thang na kali lage nilitum lai huye lam kapachini pe na jo Khilonjia Ohomia tu ad plan do nang ne BJP ke dun polot la arisim si man dun lo hala Bongo sena pen Bihar sena tu hala tum arisim si man dun lo lage BJP ke dun Congress ke dun politik lage hogalam lo lage mo api elivir dia api kalang tema puge ale ave lagi non si chini nai lagi bang pir theda adet ke cherai akhe ke cherai ke ron ke chedan lo te hotur phan chini peme si ron ke chedan hotur go nane bi ko ma ahi kapre hile abrong lo te thanga le ave lagi la si non la son si chedan lo non na che plan ke la pen alang litum non mat aning ki thira hala NGO APHLC ka selam ike thang na kali lage nilitum lai huye lam kapachini pe na jo Khilonjia Ohomia tu Adivasi tu Naga tu tribe ke do anatum APHLC long wang lap lo non wang lap lo an hala benar organization tu ke claim ke rem lo gadi benar organization ke vir ponon la ni tum yong si APHLC long tribal ke doan Adivasi ke doan
Kilon dia okomia ke doan celang pet lo te benar organization hala bongo sena tum ka selam a benar organization ni kivir po la si kivir lo pulo tang te alang litum phan VGR along lepen chot kalilo along ka break eviction along ka break encroachment area pen anta eviction po la pen alang litum voter list pen the council of voter list pen di amen na ke kang than po alang litum dake dori pole lipu pepin se dalang litum metang si damnang etikente ayo political aja ko ngavelo de damnang etikente alang litum la ka ferisi ni litum chelang pet nang theklong si la NGO ki mi salam nitum arjulong la silam lekut nitum arjulong non nang klanita ho pu nitum hanang than athema nitum ka chelang pet apot la nang pi phuk don dia phat man ka pi phuk don nangita ki puthul po hello je ai ka thar ke Christian po puyo ako EPJLC ke Christian party pu verti alang litu la pot Christian to phanle enra Christian tu jijan le pachik korna putamo pachik jok na putamo la sinon ke en bang phie tum body ni le amen puintum te di ne bang ke thoma tum bang ke Bible school ka porhi tanga tu la pen evangelist asopo la pen amen ta Bible long ke do amen bang hini tu bang ke ala inoda bang ke la ke Jesus calls a mission man si kami claim tu inoda bang ke missionary hala tu phan NC Christian of tu phan NC Christian a missionary at tu phan NC Bible school pen ke pas tang tu phan NC non APHLC ka pi phukra det ka pi viri akap ke claim nai lagi chini lor tamelo nili amen ta puintum te det lo lancho takalilang aprang men la Christmas hut pulotang te da Christian atum ajha katum hola ke thele ke duk ka chu en un ga leader apojo hola ke the tung ke chu en un e poisa ve la ma si feel along si pre Christmas service advent Christmas ke duduk feel along amat RSS bongo sena tum pulo la son feel along dolote Christian kali tum ta dun wa titi la si kapidun de dia phan hala ya abit kapi jum hala tin abit jum de ji Christian abit jum de ji kapi jum je de dia phan amat hala tum ha akahilu ha tara langsung along studios auditorium arlo si kapi claim tau helopik yok ta chini dun di la bangke alang litungi pugela ke Christian atum abirudhe si ke claim lo pod misen lo pul amat ini tu Christian aja dengan cini dun de amala 1.5 lakhs di 1,50,000 dan nesi pidun po amat ipidun po seta alang ligali lata ni tu sini 15 lakhs bongo sena tumsi ka order ki PC tuliran rong hang phan hala ingno da bang phan komania tiso along si bidang pok pu si pu amahala tum poisa da chithi lang la puyo akam bang ki la si la bang ke manghudu nang nelo la hi ho akam ke claim an ke la ke Christian tu bang kapachi bohong gi po phat la si non ta nang pu tot nang pu pru lo ni tum han ni ning nang pi thi me po an ni claim lo ni li tum si ni nge khang athima chi khang ke te non itum Karbi tumong bong tribal tumong bong che chok po jase me Karbi tumong bong kai chok yi hala bongo sena tum claim si ASDC pen CPML tum da pa ye chok pa ye pithi la hem pa kai lap lu ke rak me mi kai che plan hala bang so 2000 aning kan malong lo bodi la kai che plan 2001 1999 la malong la kai che plan ke rak me mi non la son si la bongo sena tum si la pen ke RSS tum sinai claim yi pusipu ke la so party claim ye phansi la ke claim la si elitum kachini nangi ke la hello la pen aja ke pulo neli pude kangbura lo potnon ke neli rong asar lo pot neli APHL sialong ke che odun jun po puse pe klang la ke kali la tu ke neli ahaklo neli tikarong asar lo de ke ne tu APHL siang bong rong asar do neli det kali alang ita rong asar bikroman se ta rong asar
La pen hala deuri terang da rong asar. Bapuram terang da rong asar. Aku do ulang hisab ni. O hala ka Sondro Kathar da rong asar. La tu ke. Sarsing terang da dak ta tu. Sarsing terang la lang li ta rong asar. Right itu APHLC tu rong asar mana ni tu alam kali gente. La si la ke un. Aku tika ben bon ke hilon ni solain e puma. Wes Karbi Anglong da APHLC ai real gente. Solain lo. Aku ahu di sini li pilo. Neli IAS ke do un ho. Neli North Assam Division Commissioner lo headquarters Tezpur. Lapen labang so hutsi neli Principal Secretary BTC headquarters Kokrojar. Kokrojar ben Tezpur pana ke helu. Neli hini ta solai de. La aprang da landar chok ta kalilang. Aprang ha 1984-83 ahut neli 82-83 ahut. Neli EDC Development lo nogam. Mahokuma Porishad Secretary lo, Laping Director Still Gajut Mill lo, ke Tom nili ka solay. Lati ko un lagi non, rong asarpen nili President APHLC ka solay un edet yalam abi. Lagi. Ako lagi solay bom ko. Kapang tang nangi kente, edet si ke cerai nangi, ekay si ke cerai nangi kente. Lahelu, lapen Bongo Sena, Bihar Sena, dumali ka cedam nangi kente. Lahelu ni tung ka chini ke, ili tung chini pa minang po, non macicini pemenangi BJP Congress lai huile itum a hotur binong ali latum ke a risim chana ili tum a hotur binong ke Bongo Sena pen Bihar Sena